Pronti? Quindi fa un filo in più qua. Sì. Pegoraro che ga do tapei e una sbaliada. Xe la prima. Cinque. Due. Sì, sì, ancora, ancora. sbaglià.